Ok, a ver, ahí le vamos a demostrar aquí cuál es el pequeño problema que tienen las carabinas 5.56 o 2.23. Estos pink, estos pequeños pink son los que con tanta fricción se mueven. Hay que sacar el cargador primero. Primero, siempre que tengan un arma, paso número 1, liberar el cargador. Ok, cargador liberado. Paso número 2, abrir la cámara. Sacar el tiro que está adentro. Nunca manipulen un arma con cargador o tiro adentro, nunca. Ahora